Уважаемые участники, мы начинаем наш вебинар с господином Фабрисом Карерве. Bonjour, bonjour. Добрый день, добрый день. Est-ce que tout le monde est là? Сели на месте. Que vous m'entendez tous bien? Vas-y, Yal, tu peux commencer à traduire, on y va. Hein. Все ли хорошо меня слышат, ребята? Salut Fabrice. Oui, oui. On t'entend? Salut Fabrice. Bien, oui. Salut. Nous sommes ravis de t'entendre. On y va, on va y arriver. Oui, Fabrice fait la promo de Private Auction. Tout le monde est là. Tu m'entends bien, Yal? Oui, je t'entends bien, tu peux commencer. Ok, on va y aller. Je suis désolé pour le retard parce que j'ai effectivement 9 minutes de retard, c'est bien vrai. Mais comme vous le savez, aujourd'hui, on a démarré nos private auctions et tout le monde est en train de s'amuser, de bider, peut-être même de gagner. Et c'est comme ça. Donc, la conférence est prévue. Donc, on va faire la conférence tous ensemble maintenant. Et je suis très content de participer à cette conférence avec vous. Vas-y, Diana. Я действительно опоздал на эту частную конференцию на 9 минут. Это действительно моя вина. Но в связи с началом нашего первого частного закрытого аукциона для членов клуба, это опоздание вполне оправдано. Люди делают ставки, люди развлекаются. Поток членов клуба на платформу растет. Поэтому я прошу прощения, учитывая, что конференция сегодня была запланирована, мы ее сейчас проводим. Voilà. Et je pense que le plus important, ce soir, de vous annoncer, c'est fantastique d'avoir cette conférence ensemble à 6 heures ce soir. Parce que, les auctions, ça a démarré et ça marche et tout le monde a l'air très, très content depuis environ 30 minutes. Donc, c'est parti. Vas-y, Diana. Я на самом деле безумно рад тому, что конференцию мы сегодня проводим в 18:00. Как раз через 15 минут после того, как начался аукцион, он прекрасно работает, люди развлекаются, и мы вместе на протяжении 30 минут, может даже больше. Je pense que aujourd'hui que le business et le concept, le modèle de Colingus, il est complètement bouclé de A jusqu'à Z. Et c'est ça le plus important. Donc, vous allez pouvoir commencer à gagner beaucoup, beaucoup d'argent. На сегодняшний момент, я думаю, немаловажно сказать, что бизнес-модель Conligus от А до Я полностью состоялась. Она заложила свои основы, она работает, а это значит, что вы сможете зарабатывать большие деньги. Et c'est possible qu'après cette première auction, il y en ait une deuxième tout de suite après, dans les 30 minutes qui suivent. Donc, restez connectés avec ça. On ne sait jamais, vous pouvez gagner ce soir un voucher de 5 000 € pour une ou plusieurs Rolex d'ailleurs, ou quoi que ce soit d'autre, Gucci, etc., etc. Vas-y, Diane. И неудивительно будет, если это после первого частного аукциона мы сразу, не предусмотрено, не запланированно, запустим второй аукцион. Это не исключено. Поэтому оставайтесь на связи, оставайтесь в коннекте. Для узкого круга наших членов клуба разыгрывается снова ваучер 5000 евро. Один или несколько победителей сегодняшнего вечера получат его. Поэтому развлекайтесь, ребята. Yeah. Et ça, c'est fantastique, parce que ça veut dire que le business, il va réellement démarrer maintenant. Vas-y, Diana. И это фантастика, потому что это означает, что бизнес на самом деле начнется прямо сейчас. Allez dépenser quelques sous, quelques bides sur la prochaine auction, s'il vous plaît. Идите, потратьте несколько ставок, потратьте кое-какие денежки на следующем аукционе. Да. Et dites-moi un peu les personnes qui sont là, parce que je vois qu'on n'est pas beaucoup quand même. Combien on est, Lial? Combien 62. 62. Bon, on est que 60 personnes, donc on n'est vraiment pas beaucoup. Est-ce qu'il y a des one star ici, 2 stars ou 3 stars dans la salle? Je pense qu'il y en a. J'aimerais qu'ils se présentent. Puisqu'on n'est pas beaucoup, on va se faire un petit truc entre nous. И давайте-ка скажите, ребята, потому что я вижу, что сегодня на конференции нас 62 человека. Укажите, пожалуйста, покажите себя. Однозвездные партнеры, двухзвездные партнеры. В чате, пожалуйста, укажите свою квалификацию. Покажите Quels sont себя. les gens qui sont one star ici dans la salle? Однозвездные здесь кто? Кто из вас в ранге одна звезда? Один star. Анастасия Пшеницына, Ольга Никитенко, Инна, Фарида, Ольга Исакова, Achiever, Natalia Nikitina Doriga, une star. Ah, bonjour Natacha, ça me fait très plaisir. Bravo, Nat. Bravo, bravo. Наташа, Ouais, мне ok, ужасно Farida, приятно une тебя star. видеть. Молодец, браво. Игорь Костенко, 3 stars. Oui, Igor, Vadim Igor. Rafalski, Bonjour Igor, 3 comment stars. vas-tu? Ah, Привет, Vadim, Игорь, как 3 дела? stars. Vadim, 3 Vadim, звезды. Ah, bravo. Ok, très bien, Vadim, très 3 bien. звезды. Зоя Перме, Achiever.
Ok, super. Zoya, Perm, ok, excellent. Ok, ok, super. Bon, bah, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. C'est parfait, c'est parfait. Bon, alors vous savez quoi, on va parler de Colingus quand même ce soir. Je vais vous donner un peu le pourquoi et ma vision dire de Colingus et pourquoi le projet Colingus, ok. Et pourquoi aujourd'hui, ben, ça explose dans tous les sens, ok. Et encore, quand je vous dis ça, on a démarré le 4 octobre. Vous savez qu'il y a des gens qui ont eu des chèques, tout compris avec le BW, de 43 000 euros. Donc c'est quand même, on va dire, énorme. Il y a eu des chèques de 24, 27, 28 000, 32 000. Et puis évidemment des plus petits chèques de 8, 10 000, 9 000, 6 000, 7 000, etc. Je crois que, il y en a même un ici dans la salle, je pense, Vadim et Igor, je ne sais pas combien vous avez gagné, etc. Mais enfin, on peut dire que pour les 3 semaines de lancement, ça a été quand même extrêmement positif. Vas-y, Yael. Greetings. Ну, сегодня мы будем Shepa, bonjour. говорить о Конлигусе. Я объясню вам, почему именно проект Конлигус. Я объясню вам, ребята, мое видение этого проекта и почему идет такое и такое движение. Вы знаете, мы начали всего 4 октября, прошел всего месяц. Текущий совокупный чек у нас в совокупности с наличными бизнес-кошельками это 43 тысячи евро. Есть чеки поменьше, 25 тысяч, 24 тысячи евро, 34, 43 тысячи евро. Небольшие чеки есть, 8, 9, 10 тысяч евро. Я думаю, что Вадим входит в их число, безусловно. Собственно говоря, мы только-только начали, еще только всего 3-4 недели после начала у нас прошли. Это экстремально важно, то, что происходит именно сейчас. Là. Donc c'est des bons chèques quand même, c'est quand même quelque chose d'intéressant. Si vous avez, si vous faites du network depuis 5, 10, 15 ou 20 ans et que vous avez déjà rencontré une compagnie qui a réussi à faire gagner ce type de somme en l'espace de quelques semaines, mais vraiment en l'espace de quelques semaines, eh ben écoutez, montrez-la moi, parce qu'il y en a sûrement eu, hein, on sait, vous savez, il y a toujours, mais franchement, on fait déjà partie du top, top, top et on vient de démarrer. Donc félicitations à Colingus, je pense que c'est super. S'il y a des gens dans la salle qui ont envie de dire qu'est-ce qu'ils ont gagné en l'espace de 3 semaines, eh ben ce serait sympa. Sinon, ben, qu'ils se taisent. Vas-y, Yal. Vas-y. Вы знаете, чеки пошли действительно хорошие чеки пошли. И если вы в индустрии нетворкинга 5, 10, 15, 20 лет, вы знаете, о чем я говорю. Компании, которые с самого старта имеют возможность выплачивать такие чеки, в которые люди уже зарабатывают такие чеки, собственно говоря, так были всегда, но это нечто совершенно уникальное и необыкновенное. И поэтому проект Conligus это действительно топ продукт. Поэтому я поздравляю свой проект Conligus с блестящим стартом. Если кто-то из вас хочет указать сумму своего чека в чате, не стесняйтесь, ребята. Укажите, если хотите. Personne n'a envie de parler d'argent? Никто не хочет говорить о доходах. Anastasia. Tout Ardagnolo. Bravissimo. Bravissimo. Bravo, bravo. Qui c'est qui est en dessous? Bravo. Olga? Qui c'est qui est en dessous? Farida, 5 000. Farida, 5,800. Bravo. Massia, 6 100. Igor, 3 000. 3000. Ok, qui c'est qui met 13 000 là? C'est qui ça? А 13 тысяч у нас кто? Je sais pas, Fabrice, il n'y a pas de nom. Une seconde. C'est quoi le numéro 78 94? Je sais pas, il faut que je trouve. Hein. Je peux pas trouver immédiatement là. 3 000 euros. Non, mais demande-lui. А кто у нас указал 13 тысяч? 78 494. Это у нас кто идет? C'est marqué, Yann. C'est quoi le nom? 78 900. Так, секунду. Вадим Рафальский. Vadim, combien il a pris? Vadim, au total. Total. 13 000, ok. Combien? Ok, c'est parfait. Bon, on voit tous ici qu'il y a quand même des sommes qui sont importantes pour quelques semaines de travail. Donc, rentrons dans le sujet, rentrons dans le vif du sujet maintenant. Мы видим, что уже значительные суммы у нас пошли всего лишь за несколько недель работы, а теперь возвращаемся, собственно говоря, к теме, главной теме нашего разговора. Da. Alors, écoutez-moi bien parce que je vais vous donner, on va dire, comment moi, tous les jours, on va dire, quand je fais des conférences, etc., et je vois aussi surtout les gens qui l'utilisent, comment ça se passe chez eux, à quelle vitesse ils vont, on va dire pourquoi Colingus, qu'est-ce que c'est Colingus et pourquoi Colingus ça marche comme ça. Vas-y, Diane. И слушайте внимательно, потому что каждый день, когда я говорю с людьми, меня интересует больше всего, как это у них происходит, почему они выбирают Conligus, почему именно Conligus. Alors, vous savez tous que, bon, la plupart des gens qui sont là, vous avez tous fait du network marketing et vous savez tous qu'on va être très très clair. Vous êtes là pour quoi? Vous êtes là pour monter un business, gagner de l'argent et être connu. Et vous voulez gagner de l'argent. On est tous bien d'accord?
Vas-y, Yann. Вы знаете, большинство из вас уже были в сетевом маркетинге, уже работали в нетворкинг-индустрии. И, собственно говоря, единственный вопрос, который вам задаю. Вы здесь ради чего? Вы здесь ради того, ребята, чтобы делать бизнес, чтобы получать признание и чтобы подниматься по чекам. Alors moi, personnellement, ça fait 27 ans que je suis dans l'industrie du network marketing, ok? Et j'ai reçu énormément de cette industrie. On va pas parler de moi ce soir, on s'en fout, mais j'ai reçu énormément de cette industrie. Mais je dois avouer que depuis 4 ou 5 ans, je me pose des questions. Parce que quand je regarde l'économie du monde où elle est et l'industrie du network, je me dis qu'il y a toujours un décalage et qu'il manque quelque chose. Et ça vient d'une chose en particulier. Vas-y, Yann. Hmm. Вы знаете, лично я уже в индустрии нетворкинга 25 лет, но сегодня разговор не обо мне. Я огромное количество благ получил благодаря ей. Но вот уже 4-5 месяцев, как я задаю себе вопрос. Я спрашиваю себя, почему, откуда такая разница? Ok, tous les gens qui sont là, vous savez tous que, vous savez, il y a une statistique dans le network qui dit que lorsque vous sponsorisez, on va dire 5000 personnes au mois de janvier, je prends toujours cet exemple, vous en avez au mois de juin moins de 500, entre 8 et 11%. C'est ce qu'on appelle la rétention. Vas-y, Lial. О чем я говорю? Я говорю о той разнице, которая происходит, когда вы, сетевики, подключаете людей. Предположим, в январе месяце 5000 человек, в июне у вас остается меньше 500 человек. То есть остается от 8 до 11%. То есть идет огромный разрыв. Exactement, c'est ce qu'on appelle la rétention. Et vous savez tous que c'est comme ça, ok? Aujourd'hui, si vous voulez inviter 200, 300 personnes dans un meeting ou même plus, etc., eh bien, il va falloir parler, il va falloir argumenter, il va falloir convaincre, il va falloir discuter, il va falloir ceci. Les gens, ils n'ont pas envie de venir, ils y croient pas, ils y croient plus, ou il y a ceci, ou il y a cela, etc. Vous savez très bien comment ça se passe si vous êtes sur le terrain. Vas-y, Yann. И на сегодняшний момент этот эффект называется эффектом отлива, эффектом отхода. Огромный разрыв. Для того, чтобы пригласить сегодня 200 человек на вашу встречу, вам нужно что делать? Вам нужно говорить, вам нужно убеждать, вам нужно подключать, вам нужно проводить с вами время с теми людьми, которые не верят, не понимают или не хотят. Это правда. Les choses ont beaucoup, beaucoup changé depuis 4 ou 5 ans, et spécialement. Vas-y, Yann. Состояние вещей изменилось очень-очень сильно за последние 4-5 лет. Beaucoup changé. Очень сильно. Yeah. Là. Et vous savez quoi? La question aujourd'hui, c'est de se dire, mais où est l'argent? И знаете, вопрос сегодня состоит в том, где сейчас делаются деньги? Là. Où est l'argent aujourd'hui dans l'économie? Где сегодня делаются деньги в экономике? Eh ben, je vais vous dire où elle est, ok? Regardez autour de vous, c'est très simple, à moins d'être un ermite, vous devez le savoir. Facebook, 100 milliards de dollars. Twitter, 30 milliards de dollars. WhatsApp, 19 milliards de dollars. Skype, LinkedIn, etc., etc. L'argent, il est là. Il n'est pas que là. Vous le trouvez aussi dans les nanotechnologies, dans la science, dans les biotechnologies, etc., les technologies vertes, etc. Mais beaucoup, beaucoup, beaucoup d'argent, beaucoup d'investissements, beaucoup d'investisseurs mettent l'argent dans les réseaux sociaux. Et il suffit d'ouvrir les yeux pour voir que l'argent, il est là. Vas-y, Dial. Но вы спросите, где они на самом деле делаются? Так я вам скажу, где. Посмотрите, пожалуйста, Facebook 100 миллиардов, Twitter 30 миллиардов, WhatsApp 18 миллиардов. Я уже не говорю о других социальных сетях и так далее. Не только в них, но в основном в них. Естественно, вкладываются деньги и в нано, и в биотехнологии, и в зеленые технологии. Но все инвестиции, все инвесторы предпочитают вкладывать деньги в социальные сети. И если вы только не отшельник, вы прекрасно понимаете это, и вы знаете это. L'argent, il est ici, c'est pas compliqué, vous le savez tous. Beaucoup, beaucoup de personnes investissent ici, il y a beaucoup d'argent ici, il y a des millions de gens, des dizaines de millions de gens, des centaines de millions de gens. Et c'est ce qu'on appelle le trafic. Pourquoi il y a autant d'argent dans ces compagnies? Parce qu'elles ont du trafic. Et qu'est-ce que vous avez besoin, vous, pour gagner de l'argent dans votre réseau? Du trafic. Vas-y, Diana. Почему деньги делаются именно в социальных сетях, именно в сетях? Почему? Люди инвестируют туда по какой причине? Потому что десятки, сотни миллионов людей проводят там свое время. А это означает, что там имеется огромный трафик. Трафик – это залог дохода. Поэтому вам, чтобы с вашими сетями контактов, необходима одна вещь – это трафик. Pas de trafic, pas d'argent. Vas-y, Diana. Vas-y, on va speeder, Diana. Нет трафика, нет денег. Нет трафика, нет денег. Pas d'argent, pas de trafic, pas de trafic, pas d'argent. Si vous voulez avoir du succès aujourd'hui, vous voulez gagner de l'argent aujourd'hui dans l'économie du monde réel aujourd'hui, il vous faut du trafic. Ça, c'est la première chose. Без трафика нет денег, без денег нет трафика. Если вы хотите иметь успех, если вы хотите успешно зарабатывать деньги на сегодняшний момент в экономике сегодняшней, вам необходим без трафик. Без трафика не бывает ничего. Vous et moi, on a tous fait le succès de Facebook. Vos familles, tous les gens que vous aimez, tous les gens que vous connaissez, on a tous fait le succès de Facebook. On a tous fait le succès de Twitter. On a tous fait le succès de WhatsApp. Vous, moi, mes enfants, vos enfants, les gens que vous aimez autour de vous, absolument tout le monde.
Vas-y, Lial. Вы, я, мы все привели Facebook к успеху. Успех Facebook зависел только от нас, от вас, от меня, от членов ваших семей, от ваших детей, в основном от ваших подростков. Мы привели эти компании, такие как Facebook, к успеху. D'accord. Alors, tous les gens qui ont créé ces compagnies sont tous milliardaires. Et c'est normal, il faut respecter ça, c'est tout à fait normal. Mais vous, qu'est-ce que ça a changé dans votre vie? Et ça, s'il vous plaît, dites-le aux gens. Posez la question aux personnes autour de vous quand vous parlez de Conlingus. Qu'est-ce que ça a changé dans votre vie? Est-ce que vous avez plus d'argent dans votre poche quand vous allez faire les courses ou quand vous devez payer la facture d'électricité, de la voiture ou de la maison ou de la villa ou pour vous payer un voyage dans l'année, etc. Est-ce que ça a vraiment changé quelque chose dans votre vie au niveau financier? Non, absolument pas. Vas-y, Yann. И все те люди, которые были в самом начале, они, естественно, работали деньги на этом. И это понятно, это нормально, это достойно уважения. Но вы спросите себя, вы задайте себе всего лишь один вопрос. Что это изменило в личном, в моей жизни? Что это дало мне? И не стесняйтесь задавать вопрос людям, когда вы разговариваете с ними. Это дало тебе больше денег? Это дало тебе возможность оплачивать себе шикарный отпуск? Это позволило тебе оплачивать свои счета за электричество, свои счета за какие-то коммунальные услуги? Это подарило тебе дом или виллу? Что именно дало тебе это? Exactement. Mais on sait que l'argent, il est là. L'argent, il est là parce que c'est dans les réseaux sociaux. Le monde est en train de devenir un réseau géant. On sait que l'argent, il est là parce que, il y a du trafic, OK. Et on sait qu'à partir du moment où vous respectez ces tendances-là, vous pouvez gagner beaucoup d'argent. Mais s'il vous plaît, ce que je viens de dire, c'est la première tendance au niveau du marché. L'argent, il est dans les réseaux sociaux, l'argent, il est dans le trafic. Et pour l'instant, nous, on a tous fait le succès de toutes ces compagnies, mais ça n'a absolument pas changé nos vies, en tous les cas, nos vies de tous les jours. Vas-y, Yann. На самом деле всем известно, что деньги делаются именно там. Мир сейчас становится огромной гигантской сетью. Благодаря тому, что есть огромный трафик, тренды сейчас тянутся именно туда. Именно там сейчас гнездятся самые главные тренды. Вы и я, это самый первый тренд, вы и я привели все эти компании к успеху, потому что соцсети стали зарабатывать деньги благодаря своему успеху, своему трафику. Соответственно, успех этих компаний зависит исключительно от нас. Это первое. Ça, c'est la première tendance au niveau du marché. Maintenant, on va parler des tendances au niveau des personnes. Et s'il vous plaît, пожалуйста, écoutez bien ce que je vais vous dire parce que c'est extrêmement important. Vas-y, Yann. А это были тренды в социальных сетях. А сейчас переходим к трендам, которые происходят среди людей, в человеческом обществе, в обществе людей. И слушайте внимательно, потому что это очень важно. D'accord. Qu'est-ce que veulent les gens aujourd'hui? Vas-y, Yann. Что люди хотят сегодня? Écoutez bien, hein. Внимательно слушайте. La première chose, c'est qu'ils veulent travailler de moins en moins. La deuxième chose, c'est qu'ils Хотят veulent. работать Vas-y, все Yann. меньше и меньше. Второе. Вы собой. Voilà, de travailler de moins en moins. La deuxième chose, c'est qu'ils veulent de gagner de l'argent rapidement et facilement. Второе. Хотят Vas-y, зарабатывать vas-y, Yann. деньги быстро и легко. Je traduis Voilà. immédiatement. C'est le Ils veulent avoir du, ils veulent avoir du fun. Хотят тусоваться. Ils veulent avoir du rêve. Хотят мечтать. Ils veulent avoir des discounts sur tout et n'importe quoi, et spécialement sur les produits de luxe, les produits inaccessibles. Mhm. Хотят покупать шикарные вещи со скидкой. Главное, хотят иметь скидки на все, абсолютно на все, но самое главное, на продукцию класса люкс. Огромную скидку хотят. Ils veulent utiliser leur smartphone, Android, Apple, etc., se servir des nouvelles technologies de communication. Vas-y, Lial. Хотят пользоваться и играться со своим смартфоном на базе Android или же Apple, то есть пользоваться новыми технологиями. Et la dernière chose, ils veulent partager ça avec leurs amis à travers leurs réseaux sociaux. Vas-y, Lial. И последнее, они хотят делать этим со своими друзьями через социальную сеть. Alors, je répète parce que ça, c'est très important. Les gens aujourd'hui veulent travailler de moins en moins. Ils veulent gagner de l'argent rapidement et facilement. Ils veulent avoir du fun. Ils veulent rêver. Ils veulent avoir des discounts sur tout et n'importe quoi, surtout sur les produits de luxe. Ils veulent utiliser leur smartphone de plus en plus et ils veulent socialiser et partager ça avec tous leurs amis à travers leurs réseaux sociaux. Vas-y. Я повторяю еще раз, люди сегодня хотят работать все меньше и меньше, зарабатывать деньги все проще, легче и быстрее, тусоваться, мечтать, получать огромные скидки на продукцию, продукт класса люкс, на продукцию, которую они не могут приобрести за обычную цену, хотят делиться со всеми своими людьми, со всеми своими контактами, хотят просто тусоваться все вместе, пользоваться смартфоном и как можно больше проводить времени в социуме. Et ça, ce sont les tendances et du marché et des personnes aujourd'hui. Vous avez tous autour de vous, vous le savez tous au niveau de Facebook, au niveau de Twitter, etc., que l'argent est là.
Vous savez tous aussi, vous voyez tous les jours des dizaines de personnes qui sont sur leur iPhone en train ou de texter ou de jouer à des jeux, dépenser 50 cents, 1 euro, 3 euros, ou de rester une demi-heure, 2 heures, 3 heures sur Facebook, etc. Et d'utiliser tout ça. Vous l'avez ça autour de vous. Il y a aujourd'hui entre 180 millions et 220 millions de gens par jour qui jouent à travers leur smartphone ou leur tablette, leur computer. Vas-y, Yann. И вы видите тенденции вокруг себя постоянно, постоянно. На рынке вы видите, постоянно наблюдаете людей, которые проводят все свое время и в Фейсбуке, и в Твиттере, в других соцсетях. Каждый день вы сталкиваетесь как минимум с 10 людьми, которые проводят свое время, играясь, нажимая на кнопки, тратя 10 центов в какой-то там онлайн-игре, 3 евро, может быть, 4 евро, может быть, 80 центов. И каждый день делается от 180 миллионов до 220 миллионов только в этом направлении, только через то, что люди проводят свое время со своими смартфонами, со своими планшетами и тусуются между друг другом. Ah, et vous le savez ça. Vous le vivez tous les Вы это jours знаете, autour de vous. каждый день вы это проживаете, Absolument, tous. OK? C'est абсолютно все. extrêmement important. C'est 200 Это millions de экстремально. personnes. C'est 200 millions de personnes par jour. Ils ont créé un funnel, on va dire un tunnel d'argent de plusieurs millions de dollars toutes les 15 minutes. C'est absolument extraordinaire et c'est comme ça. Vas-y, vas-y, Yann. И эти 200 миллионов человек, которые свое время проводят каждый день за этим времяпровождением, они запускают в действие некий туннель, денежный туннель, как мы его называем, который каждые 15 минут генерирует несколько миллионов долларов. Именно так это происходит. Vous qui êtes là aujourd'hui, vous êtes là pour monter un business. Vous devenez entrepreneur ou vous êtes déjà des entrepreneurs. Donc, il est très Вы, important que vous compreniez que si vous montez un business, il faut être pleine tendance. C'est le marché, OK, qui paye les salaires. C'est le marché qui vous dit si votre concept, il est bon ou il n'est pas bon. C'est le marché qui paye les factures. N'oubliez pas ça, c'est très important. Comme disait Warren Buffett, quand on fait un business, on donne au marché ce qu'il veut. OK, vous pouvez faire le meilleur concept du monde avec beaucoup, beaucoup d'argent. S'il est à côté des tendances, eh bien, vous allez vous ramasser. Vous êtes mort. Vous allez vous planter. Donc, c'est pour ça que je parle des tendances aujourd'hui et aussi bien des tendances du marché que des tendances des personnes. Vas-y, Yael. и вы здесь для того, чтобы делать бизнес. Вы здесь для того, чтобы делать бизнес, открыв свое дело, раскручивая свое предприятие. Но самое главное – это следовать за трендами. Потому что рынок на сегодняшний момент – это самый главный судья. Рынок судит о том, концепция жизнеспособна или нет. Рынок выплачивает зарплаты, рынок платит по счетам. Как сказал Уоррен Баффет, хотите делать то, что хотите, делайте, что хотите. Но когда вы выходите с предложением на рынок, дайте рынку то, что хочет он, иначе вам конец. И на сегодняшний момент, если вы идете в самой лучшей концепции в мире, но при этом вне трендов, вам конец. Это просто смерть для вашего предприятия. Это именно так. D'accord. Alors, s'il vous plaît, répétez-le aux gens, ça. Parce que tout le monde le sait, mais il y a beaucoup de gens qui ne le voient pas. И, пожалуйста, Vas-y, Yael. повторяйте этим людям, потому что это знают все, но мало кто имеет смелость на это смотреть. Où est l'argent et où sont les tendances? Qu'est-ce que veulent les gens aujourd'hui sur le marché? Voilà. Et c'est pour ça Где деньги, que где тренды, Conlingus, чего хотят люди сегодня. И вот поэтому конвигус. voilà. Et c'est pour ça que Conlingus a été créé comme ça, en respectant ces tendances-là. Alors, on pourra en parler beaucoup plus, OK, de pourquoi c'est comme ça avec Conlingus, mais on va déjà surtout expliquer pourquoi Conlingus, ça se duplique aussi vite et pourquoi ça va aussi vite. Vas-y, Yann. И конвигус была с учетом и в соответствии с требованиями, с трендами сегодняшнего дня. Можно говорить очень-очень много о конвигус. Почему эта концепция, для чего она была сделана. Но самый главный вопрос, который нужно себе задать. На сегодняшний момент конвигус, какова его самая главная цель, к чему он стремится. Bien. Aujourd'hui, il doit y avoir environ 180 000 marketing partenaires. OK, on a fait quasiment plus d'un million et il y a des gens qui gagnent, à gagner des sommes, on va dire, qui sont conséquentes. OK, et on a démarré vraiment, on va dire, vraiment, vraiment, réellement depuis quelques semaines. Alors pourquoi c'est comme ça? На сегодняшний момент у нас порядка 191 тысячи работающих маркетинг-центров. Уже миллионы людей подключаются к концепции, и мы начали всего лишь несколько недель назад. И логично задать себе вопрос, благодаря чему это происходит? Simplicité et duplicabilité. Дупликация. Voilà. Simplicité et duplicabilité. Alors, je vais vous raconter comment on fait. Простота и дупликация. Объясняю, как это происходит. OK? OK? Vous appelez quelqu'un, prenez un exemple qui est très très simple, hein, et il faut rester très très simple. Hein. Vous appelez quelqu'un et tu lui dis, dis-moi, est-ce que tu as envie de gagner une Rolex à 20 000 euros pour 50 euros ou 100 euros?
Очень просто. Берем самый простой пример. Вы звоните человеку и спрашиваете: слушай, тебя интересует возможность выиграть Rolex стоимостью, предположим, 3000 евро за 200 евро? Est-ce que tu as envie de gagner un voucher de 5 000 euros pour un Apple Pack ou un Samsung Pack pour 30 euros? Разыгрываются ваучеры номиналом в 5000 евро на приобретение пака техники Apple или Samsung. При этом заплатишь всего 30 евро, если, естественно, выиграешь. Тебя интересует? Yeah. Est-ce que tu as envie de gagner un kilo d'or pour 600 euros? Килограмм золота за 600 евро. Тебя интересует? La personne, elle est là, elle dit, évidemment que j'ai envie. Tout le monde a envie. Mais la personne se dit, mais c'est quoi ce truc? Comment ça marche? Est-ce que c'est légal? C'est pas légal? C'est normal? C'est pas normal? C'est quoi ce truc encore? Vas-y, Dial. Человек, естественно, говорит, интересует. Это совершенно нормально. Нет ни одного, кто пройдет мимо этого, кто останется равнодушным. Но потом начинаются вопросы. Это легально, нелегально, это нормально, ненормально и всякое прочее. Ouais, exactement. Et là, tu dis à la personne, attends, pas d'HD, pas d'HD. Tu dis, attends, écoute-moi bien. On va faire un truc tout de suite, online. Je vais t'inscrire directement sur une plateforme, ok, de Hybrid Auction. Ok, je vais t'inscrire gratuitement sur cette plateforme. Et une fois que tu seras inscrit, je vais même t'envoyer de l'argent pour que tu commences à découvrir la plateforme. Vas-y, Dial. И тогда ты говоришь человеку: подожди, не гони горячку. Я сейчас тебя бесплатно подключу, бесплатно зарегистрирую на этой платформе, где все это разыгрывается. И даже больше, я тебе потом отправлю энную сумму денег, небольшую, правда, для того, чтобы ты попробовал. Va sur ce lien, enregistre-toi, je t'envoie un voucher et c'est de l'argent, je t'envoie 10 euros, 15 euros, 20 euros, 25 euros et tu vas pouvoir commencer déjà à découvrir la plateforme, à voir les produits, rencontrer les gens qui gagnent, voir l'ambiance, etc. Et tu vas voir que direct que je t'envoie, tu vas pouvoir commencer à jouer tout de suite et pourquoi pas gagner quelque chose. Я тебе дам как раз сейчас ссылку, заходи туда, зарегистрируйся, я тебе отправляю ваучер, предположим, на 10, на 20, на 30 евро, сколько хотите. Зарегистрируйся, введи номер ваучера, ты попадаешь на платформу, где сможешь принять участие в розыгрыше. Посмотри, погляди, там также есть ролики с победителями. Посмотри, прими участие бесплатно, возможно, выиграешь что-нибудь. Deux choses importantes. Vas-y, Dial. И две важные вещи. Vous n'avez rien à vendre. Вы ничего не продаете. Vous n'avez rien à vendre. Ничего не продаете. Ok. Et la deuxième chose, c'est que vous faites des cadeaux pour monter votre business. Vous envoyez de l'argent aux gens pour monter votre réseau, pour montrer votre entreprise à travers toute la planète. Vas-y, Diana. Второе, вы просто делаете подарки. Вы отправляете людям подарочные деньги в виде подарка для того, чтобы они расширяли свою сеть, поднимали свой бизнес, расширяли свое дело на всей планете. Ok, je vais vous donner un exemple tout bête. J'ai fait ça, par exemple, il y a quelques jours avec une de mes tantes. Je lui ai dit, écoute, tu sais quoi, je vais te faire une montre Rolex pour quelques dizaines d'euros. Tu sais comment? Je vais t'enregistrer moi-même sur un site, sur une plateforme, et je vais t'envoyer 50 euros de bid. Bon, c'est ma tante, hein. Je lui ai dit, je t'envoie 50 euros de bid et tu commences à jouer avec. Au début, elle n'a pas cru. Et quand qu'elle a commencé à jouer avec, elle a complètement halluciné. Et à ce moment-là, je lui ai dit, mais dis-moi, ma chère tante, est-ce que tu penses que ce que j'ai fait avec toi, tu peux le faire avec tes amis? Ah, ah, ah. Я дам вам очень простой пример. У меня есть тетя, которая никогда ни во что не играет. И я ей сказала: интересует ли тебя поиграть, принять участие в розыгрыше и, возможно, выиграть часы Rolex по смехотворной цене. Она говорит: каким образом? Я говорю: я сам тебя зарегистрирую, вот тебе ваучер на 50 евро, заходи, нажимай, поиграй. Она зашла, поиграла на предыдущем аукционе. Естественно, она обалдела. Потом я ей говорю: тетя, думаешь ли ты, что ты точно так же, как я вот сейчас тебе об этом рассказал, сможешь порекомендовать своим друзьям? Da. Parce que quand vous avez inscrit la personne gratuitement, que vous lui avez envoyé de l'argent, qu'elle a découvert la plateforme, qu'elle a vu les produits, qu'elle a même joué, quand vous la rappelez un quart d'heure après ou une heure après, elle vous écoute, elle a les oreilles grandes ouvertes, les yeux grands ouverts, et elle vous écoute parce qu'elle a confiance en vous. Parce que ce que vous venez de lui dire, ça vient de se réaliser en real time online, quasiment immédiatement. Donc elle vous écoute, elle a envie de savoir plus. Et là, il faut lui poser une question toute simple. Il faut lui dire, dis-moi, ce que je viens de faire avec toi là, est-ce que tu penses que tu peux le faire avec les gens que tu connais autour de toi? Ah, ah, ah. Это совершенно платно. Вы человека зарегистрировали, вы отправили ему деньги, вы показали ему платформу. Человек поиграл, человек посмотрел, увидел своими глазами. Поэтому, когда вы звоните человеку через 15 минут, через час, уши у него очень большие, глаза еще больше. И самое главное, что он вас слышит, потому что в реальном времени он убедился практически мгновенно, что все работает и что есть люди, которые выигрывают. И здесь вы задаете ему следующее: я тебе порекомендовал. Ты думаешь, есть ли у тебя кому порекомендовать точно так же, как я тебе порекомендовал?
Évidemment qu'il peut le faire. Tout le monde peut le faire. Ça fait même rire. Ça fait même rigoler, je vais vous dire un truc. Ça fait même rire les gens. Parce que les gens, ils vous disent, mais effectivement, évidemment que je peux le faire. Qui c'est qui peut pas? Tout le monde a envie de faire des cadeaux et tout le monde a envie de recevoir des cadeaux. Ça fait même rire les gens. Venez de le faire online avec eux. Ils s'inscrivent gratuitement, ils vous leur envoient un voucher, ils ont de l'argent sur le site et ils peuvent commencer à jouer directement. Évidemment qu'ils peuvent faire ça avec n'importe qui. Évidemment qu'ils ont plein de gens autour d'eux qui sont intéressés. C'est obligatoire. Vas-y, Yael. И в данной ситуации он, естественно, вас слышит. И в этот момент это очень важно, потому что человек, любой человек скажет тебе, конечно, естественно, у меня есть друзья, которые заинтересованы в этом. Дарить подарки и получать вы– это мечта каждого человека. Все любят это дело. При этом еще 15 минут назад вы бесплатно ему показали, он уже был на сайте, он уже в реальном времени убедился, что все это совершенно законно и работает. Естественно, человек говорит, ну, конечно, у меня есть друзья, как их это тоже интересует. Yeah. Et à ce moment-là, vous dites, écoute bien ce que je vais te dire, hein. C'est très important, hein. Parce que cette compagnie, elle a beaucoup, beaucoup de choses extraordinaires, comme tu peux le voir, ça va très, très vite. Mais elle a fait un truc fantastique. Elle a partagé 10% de tous ses revenus mondiaux mensuellement avec tous ses membres. Avec tous ses membres. Et toi, aujourd'hui, tu es un client, OK? Et tu vois, tu t'amuses, et c'est comme ça qu'on développe le réseau. Mais si tu deviens membre, tu vas participer à ces 10% des revenus mondiaux. Tu vas recevoir une petite partie de ces 10% de ces И тогда ты говоришь человеку, а теперь слушай меня очень-очень внимательно, потому что еще не все. Как ты уже видел, компания открыла площадку, площадка совершенно отличная. Но компания пошла еще дальше. Эта компания предлагает 10% от своего ежемесячного дохода раз в месяц, где эти 10% всем членам своего клуба. Она делится со всеми участниками определенной категории, определенной частью этих 10%. И если ты входишь в клуб, значит, ты тоже сможешь получать свою часть. Là, 10% de ces revenus mondiaux qui sont partagés tous les mois avec tous ses membres. Et pour ça, il faut être membre. Et tu sais comment tu deviens membre? Eh bien, tu as trois façons de devenir membre. La première façon, c'est que eh ben, tu prends ce qu'on appelle un pack basique. Ça coûte 49 euros. Et avec 49 euros, tu reçois 10 packs de 10 bits, c'est-à-dire 100 bits pour une valeur de 50 euros. Tu reçois 10% de commission sur tous les gens à qui tu vas en parler, ok, en première ligne. Plus les commissions évidemment sur le binaire, un mois, et en plus tu reçois une action virtuelle de la compagnie qui te fait immédiatement rentrer dans le profit sharing. Et quoi qu'il se passe, que tu travailles ou pas hein, d'ailleurs, et ça c'est ton problème après, hein, si tu n'as pas envie de gagner de l'argent, mais que tu travailles ou pas, pendant 6 mois, tu vas toucher des revenus récurrents du profit sharing de ces 10% qui sont partagés au niveau mondial. Vas-y, bien. Mhm. И ты говоришь человеку, эта компания предлагает следующие виды членства. Клубное членство, оно заключается в трех вариантах. Первое– это базовый пакет члена клуба. Стоимость его 49 евро. При этом тебе дают 10 пакетов со ставками, 10 битпаков. То есть всего у тебя получается 100 ставок ты получаешь в качестве базового члена клуба. 10% вознаграждений с людьми, которых ты рекомендовал и подключил лично, то есть в твоей первой линии. Плюс еще идут комиссионные. Плюс еще ты Mhm. получаешь месячное членство бесплатно, и плюс еще ты получаешь одну акцию компании. И ты Mhm. участвуешь в пуле распределения прибыли долей с оборота. И все это прекрасно работает. Не забывай, что работаешь ты, не работаешь. Если хочешь, не работай, это, конечно, твое дело, если ничего не хочешь делать. Но доход, заняв это свое клубное членство, ты по-любому будешь получать. Voilà. Tu vois ce que je viens de faire avec toi? Je viens de t'inscrire gratuitement, je t'ai envoyé des sous pour que tu commences à jouer, etc. Et bien, à partir du moment, si tu deviens même ne serait-ce que basique, tu vas être dans le système. Tu vas participer au système Connegus et tu vas recevoir une partie de ces 10 pour plus tous les autres avantages qu'il y a immédiatement. Et les 100 bits que tu reçois, tu peux commencer à les offrir à tes amis pour pouvoir les inscrire gratuitement comme je viens de le faire avec toi. Vas-y, Yann. И ты говоришь, вот видишь, я с тобой сейчас говорил, ты бесплатно зарегистрировался, увидел своими глазами, как это работает. Так вот, если ты берешь хотя бы базовый пакет члена клуба, ты входишь в систему, значит, часть прибыли, которую делает эта компания, в любом случае будет оседать у тебя в кармане. То есть привилегии члена у тебя уже с папки базового пакета. Это ты говоришь ему. Là. Alors maintenant, tu peux faire les choses d'une manière beaucoup plus, on va dire, business, ok, parce que c'est un business. Tu sais que les businessmen, ils s'investissent, hein, et les gens normaux, ils consomment, ok. Alors si tu as envie de faire les choses mieux, beaucoup mieux, eh bien à ce moment-là, tu prends un pack exécutif une fois dans ta vie, ok. Et qu'est-ce que tu vas recevoir? Ben, tu vas recevoir 1500 billes,
1500 bids, ok? 150 packs de 10 bids. Tu imagines combien de personnes tu peux toucher avec ça et combien de personnes vont réagir avec ça, hein. Tu vas recevoir, ok, des commissions sur 9 niveaux, non pas 10% sur un niveau, mais sur tous les niveaux. Tu vas toujours du binaire, tu vas recevoir beaucoup de choses parce que tu es exécutif. Tu vas recevoir le plan au maximum. Mais en plus de ça, tu vas recevoir une action virtuelle, tu vas recevoir 20 actions actuelles et tu vas multiplier tes revenus par 20 uniquement en étant exécutif. Vas-y, Yal. Vas-y. Но если у тебя больше подход бизнесмена, потому что ты знаешь прекрасно, что любой бизнес начинается с инвестиции в свое дело. Помни, что бизнесмен, он инвестирует, а нормальный обычный человек, он просто потребляет всю свою жизнь. Значит, сразу бери свое экзекьютив членство, становись экзекьютив членом клуба. Один раз ты всего лишь его берешь, и при этом ты получаешь огромное количество ставок. Это 1500 ставок, распределенных по 150 битпакам. Дальше ты получаешь комиссионность бинара, экзекьютив член. Ты получаешь 20 виртуальных акций компании вместо одной, то есть ты получаешь максимально по плану вознаграждений со всего движения, которое будет происходить под тобой. Et ça, c'est la meilleure façon de démarrer au mieux dans cette compagnie avec Conlegus. Vas-y, Yal. Это наилучший способ старта в этой компании с Conlegus. Alors là, vous savez quoi, ça fait quoi, je sais pas moi, 30 minutes qu'on en parle de ça. Mais quand vous le faites avec une personne, c'est vraiment prendre un café, ça prend 10 minutes, hein. И вы знаете, мы сейчас говорим 30 минут, но когда вы говорите с человеком, это буквально время, которое у вас выходит на то, чтобы выпить чашку кофе. Это буквально 10 минут. Expliquer les tendances, où est l'argent, les tendances des personnes. Expliquer comment ça se passe avec Conlingus. En inscrivant la personne et en lui envoyant de l'argent, ça prend moins de 10 minutes pour faire 10 à 15 minutes pour faire tout ça, croyez-moi. Et ensuite, vous laissez la personne et vous la rappelez 30 minutes après, 1 minute après, 1 heure après. Il est très important de follow la personne, de suivre la personne. Il est très important, une fois que vous avez donné des bids, ok, de rappeler la personne. Vas-y. И самое главное, это вы потратили всего 10 минут, то есть вы показали тренды, вы сказали, куда сейчас идут деньги, вы, естественно, буквально за 10-15 минут показали, где это все делается, каким образом дальше он может включиться и так далее. То есть человек после того, как он открыл для себя площадку, затем вы ему перезваниваете. И помните, что исключительно важно отслеживать человека, это самое важное, перезвонить ему после этого. Соответственно, дальше вы объясняете все преимущества и привилегии видов, ставок, все преимущества пакетов и идете дальше. Là, c'est une manière simple, claire, nette et précise d'expliquer pourquoi Conlingus et évidemment d'enrôler des gens, de sponsoriser des gens dans Conlingus. Parce que tout le monde sait au niveau des tendances, tout le monde sait au niveau des personnes, tout le monde voit tous les jours. Ok. Et tout le monde sait que ça va très très vite à partir du moment où vous avez un business qui est adapté à l'économie d'aujourd'hui. Tout le monde veut gagner de l'argent. Tout le monde. Il y a des gens ici dans cette salle qui ont sponsorisé plusieurs milliers de personnes en quelques semaines. Okay, il y en a qui ont mis une semaine, 10 jours à se réveiller, et puis en l'espace de 15 jours de temps, ils ont complètement explosé. Pourquoi? Parce qu'ils ont compris. Simplicité égale duplicabilité. Plus vous restez simple dans l'approche avec les gens, plus les gens vont faire la même chose parce que c'est simple, et plus vous allez avoir votre réseau qui va se retrouver en Afrique du Sud, en Algérie, au Brésil, en Argentine, en Russie, au Kazakhstan, au Japon, n'importe où dans le monde. И на самом деле все это просто, ясно, однозначно, до смешного понятно. С того момента, как вы объясняете человеку, как вы ему объясняете, где сейчас делаются тренды, вы объясняете ему все мировые тренды, объясняете ему главные тренды бизнеса и тренды социума. И с того момента, как вы предлагаете ему бизнес-проект, который адаптирован к этим трендам и к тому, что происходит, все происходит исключительно быстро. Развитие идет быстро. Вы знаете, в этом зале есть люди, у которых, скажем так, период спячки, который длился до этого, чтобы вернуться к жизни, чтобы проснуться, это универсальный порядок 2-3 недель. Но с того момента, как они проснулись, буквально за 2 недели они взорвали все обороты, благодаря тому, что они поняли. Самое главное в этом бизнесе, это как можно проще, просто равняется легко повторяемо, легко воспроизводимо, значит легко развивать. И вот это исключительно важно понять, ребята. C'est presque trop facile. Это слишком просто даже, можно сказать. Laissez-moi vous parler un tout petit peu du BW. Пару слов о бизнес-кошельке. Yeah. Il y a beaucoup de personnes qui n'ont pas encore compris le pouvoir et la puissance du BW. Многие из вас до сих пор не поняли, какая власть у вас в руках сосредотачивается с момента пополнения вашего бизнес-кошелька. Le BW, c'est comme un portefeuille sur lequel vous avez de l'argent qui s'insère dans ce portefeuille automatiquement à chaque fois que vous faites des cycles ou à chaque fois que vous gagnez de l'argent.
vous avez une partie de cet argent qui s'insère dans le BW. C'est ce qu'on appelle, pour moi, c'est ce que j'appellerais un portefeuille d'investissement. Vas-y, Liane. Что такое бизнес-кошелек? Бизнес-кошелек – это некий портфель, который предназначен для того, чтобы в него попадали постоянно, когда вы начинаете циклировать, когда вы начинаете делать деньги, а значит делать доход, в него попадает часть этого дохода. Я это называю инвестиционным портфелем. Yeah. Et c'est très important d'avoir cette partie-là dans votre business, d'avoir cette partie d'argent qui vous permet de développer votre réseau, qui vous permet d'investir dans votre réseau. Comment on utilise le BW au mieux? И очень важно именно усиливать вот эту вот эту часть, которая позволяет вам расширять, развивать ваш бизнес без ущерба для ваших наличных средств. То есть без ущерба, бескровным образом инвестировать дальше в развитие вашего бизнеса. Как правильно его использовать? Si vous prenez l'exemple que je vous ai donné tout à l'heure, vous avez parlé à quelqu'un que vous connaissez, ok, ou même d'ailleurs à quelqu'un que vous connaissez pas. Vous l'avez inscrit, vous lui avez envoyé 10, 20 ou 30 bits, personne elle est ravie, c'est normal qu'elle soit ravie. Vous lui expliquez pourquoi elle doit être dans le système, ok, vous lui dites pourquoi elle doit être dans le système, même en étant basique, et pourquoi pas en même temps ou immédiatement ou un peu plus tard exécutif, mais pourquoi elle doit être dans le système, tout le monde comprend. Vous pouvez dire aux gens, si vous aviez été au début de WhatsApp et que WhatsApp avait un concept où on reversait l'argent, où on partageait l'argent différemment, et que vous aviez été au tout début dans les premiers mois de WhatsApp, vous seriez où aujourd'hui? Combien vous auriez de personnes en dessous de vous? 50 000, 100 000, 300 000, 1 million, 2 millions? Who knows? Ok? Mais c'est ça, le fait de faire partie du système. Donc à partir du moment où vous avez mis la personne dedans, ok, qu'elle est dedans, qu'elle a eu, qu'elle s'est inscrite, qu'elle a reçu ses bits, qu'elle a commencé à jouer, ok, vous pouvez lui dire, écoute-moi bien. Et c'est là où c'est important, parce que vous êtes des businessmen, vous êtes des entrepreneurs, vous êtes des networkers. Vous ne devez pas jeter l'argent par les fenêtres. Faites très attention avec ça. Le BW, c'est de l'argent, et l'argent, on ne le jette pas par les fenêtres. On l'investit d'une manière, on va dire, saine, avec des gens avec qui on a envie de travailler et des gens qui vous inspirent. Vas-y, Yal. Un peu long. Знаете, вы говорите человеку, вот тот же самый пример, когда вы говорили с вашим знакомым или даже незнакомым. Очень хорошо. Человек открыл для себя площадку, он доволен, он счастлив, он вернулся к вам. Вы с ним переговорили о членстве в клубе, о базовом, либо даже экзекьютив членстве. В любом случае, вы говорите человеку, если это в самом начале какого-то ведущего проекта, прорывного проекта, возьми, например, WhatsApp. Если бы ты был в начале WhatsApp, как ты думаешь, сколько сейчас под тобой было бы людей, каждый из которых приносил бы тебе энную часть дохода? 1 000 000, 50 000, 500 000, 3 миллиона? Никто не знает. Никто не знает. Но с того момента, как вы включили человека на членство, не бросайтесь вашими доходами в бизнес-кошельке, в вашем портфеле, потому что это настоящие деньги. А деньги, как вы знаете, форточку ни один дурак не выкидывает. Это совершенно невозможно. Деньги необходимо инвестировать в людей, которые вам нравятся, которые включаются и которые вас вдохновляют. Et là, à ce moment-là, vous vous en servez. Vous avez un BW, vous pouvez upgrader la personne à basique, ou vous pouvez passer, si la personne est déjà basique, vous pouvez la rendre exécutif, ou vous pouvez lui envoyer plus de bids. Mais à ce moment-là, vous l'utilisez. Et c'est là où il faut que vous, on va dire, networker, vous rentrez en action avec la personne. Parce que c'est là où, quand je dis le follow-up, il est extrêmement important. Parce que dans l'heure qui suit, vous appelez la personne, tu dis, écoute-moi bien, moi, je peux t'aider. OK? Moi, je peux t'aider. OK? Je peux t'envoyer, par exemple, 10 packs de 10 bids et tu envoies ça à 10 personnes. À partir du moment où ces gens ils sont enregistrés, eh ben, je peux t'upgrader basique, par exemple. Ou alors, si la personne, elle prend un pack basique, parce que tout le monde prend un pack basique, hein, c'est très facile, hein, c'est 49 euros. C'est une décision d'achat extrêmement simple. Personne n'a besoin de demander à personne. Ça va très, très vite. OK? Et c'est très facile ensuite d'upgrader quelqu'un de basique à exécutif ou de basique à pro. À partir du moment où vous avez suivi la personne, que vous sentez que la personne est très intéressée, qu'elle a envie d'avancer, qu'elle a envie de travailler, vous vous servez du BW pour l'upgrader ou basique, ou pro, ou exécutif, ou l'envoyer des bids, ou même envoyer des bids dans votre organisation pour faire en sorte que votre organisation se réveille. Je vais vous donner un exemple, par exemple. Vas-y, Lial. С того момента, как вы человека, с того момента, как вы подключили человека, это замечательно. С того момента, как человек включился, вы можете предложить ему сделать его апгрейд базового до экзекьютива, либо же с паками. И вот с этого момента человек включен и занял свое бизнес-членство, свое членство в клубе, у вас просыпается коренной сетевик. Сетевик приходит в действие и начинает отслеживать человека, и начинает помогать ему и предлагать ему выход из безвыходных ситуаций. Соответственно, предлагать ему либо бит-паки, либо предлагать апгрейдить его, если это необходимо.
Базовый пакет – это 49 евро. Базовый пакет может делать любой человек, это даже не вопрос. Это экстремально важно понять, что человек должен войти как минимум с базовым пакетом, чтобы вы могли его дальше апгрейдить. Это быстро делается, это делается легко, это очень-очень эффективно. Значит, человек берет базовый пакет, если он вам нравится, если он вас вдохновляет, вы его поднимаете, предположим, до проф или же до экзекьютива, что очень сильно вам советую, и дальше вы начинаете отслеживать человека, плотно работать с ним. И вы можете таким образом зажигать всю вашу организацию. То есть либо покупками битпаков, либо же апгрейдивая с базового на экзекьютив, либо на другой пак, либо же отправляя средства из вашего кошелька, апгрейдивая не только их, но апгрейдивая и членов его организации, для того, чтобы впихнуть всех. Chaque fois que vous upgradez quelqu'un, chaque fois que vous envoyez de l'argent dans l'organisation, au milieu, tout en bas, en première ligne, ou en dessous, enfin, ou en dessous, etc., eh bien, vous savez ce que vous faites? Vous appelez les gens qui sont tous au milieu. Et vous leur dites, tu sais quoi? Il y a un exécutif qui vient de se faire, il y a un nouveau basique qui vient de se faire, il y a un nouveau pro qui vient de se faire ici. Tu vas perdre de l'argent. Réveille-toi. Parce que les commissions, elles sont calculées tous les jours, toutes les semaines et tous les mois. Il faut que tu te réveilles maintenant. Et croyez-moi, ça s'appelle la peur de perdre. Et si vous apprenez à faire ça en vous amusant, vous allez vous éclater. Le BW, c'est une bombe. Quand vous apprenez à vous en servir dans votre réseau, en dessous, au milieu, upgrade, basique, pro, exécutif, et que vous avertissez tous les gens qui sont au milieu, vous créez des leviers qui s'excitent et ça met le feu complètement dans votre organisation. Essayez, vous allez voir. И на самом деле, что вы делаете? Еще раз повторяю. Не всякого человека нужно апгрейдить. Внимательно отслеживайте тех, кто достоин апгрейда. И когда вы апгрейдиваете людей, которых вы определили в самом низу, на самом дне вашей организации, либо промежуточных, с того момента, как вы сделали тему апгрейд, вы обзваниваете всех людей тормозящих, которые находятся между этими людьми и вами. И вы говорите: внимание, ребята, вы теряете деньги, под вами сделали столько-то новых базовых паков, столько человек взяли профпаки. Если сейчас вы не подниметесь, если сейчас вы не апгрейдитесь, если вы сейчас не начнете шевелиться, вы потеряете всех этих людей. Вопрос только в том, что люди не хотят терять. Страх потерять – это очень-очень большая сила. Поэтому с бизнес-кошельком можно отрываться по-любому. И бизнес-кошелек – это настоящая бомба. Самое главное – грамотно пользоваться им как рычагом. Non. C'est tout. Maintenant, imaginez qu'il y ait 10 personnes dans votre organisation qui fassent la même chose. Viviane. А теперь представьте себе, что в вашей организации 10 человек, которые за вами повторяют. Boum. Boum. Vous explosez. C'est très simple. Et il faut rester super. Il n'y a pas un business model plus simple aujourd'hui sur la planète, aussi adapté sur la planète, ok, qui touche autant de gens et qui va. Vous en voulez la preuve? Regardez le succès de Colingus en l'espace de quelques semaines. C'est tout. Il n'y a rien à dire aujourd'hui. Il n'y a plus rien à dire. Ce concept, il est plein de tendance au niveau du marché, plein de tendance au niveau des personnes. Ok, il y a un super business derrière. Il y a plein de leaders de plein d'endroits, de plein de pays, de plein de compagnies qui nous rejoignent. Et on vient de prouver en l'espace de quelques semaines que ça fonctionne et que ça marche. Donc maintenant, il n'y a plus aucun doute. Les gens qui ont des doutes aujourd'hui, ils sont idiots. Parce qu'il faut être idiot. Ok, parce qu'on vous a tout mis sur la table. Ok, ça fonctionne. On vous a même fait voir en quelques semaines comment les gens pouvaient gagner de l'argent. Certes, il y a des gens qui ont gagné beaucoup d'argent. Il y en a qui ont gagné moins. Mais on s'en fout. C'est les premières semaines. Vous êtes là. Vous êtes dedans. Vous êtes au début. Vous êtes à l'intérieur. Et il y a tout à faire. Essayez d'imaginer dans un an. Essayez d'imaginer dans 3 mois, dans 6 mois, dans 1 an ou dans 18 mois. Vas-y, Diana. И на самом деле представьте себе, что 10 человек повторяют за вами. Ничего сложного, ничего более трендового, ничего более простого на планете на сегодняшний момент не существует. Потому что вы первые, а успех приходит к тем, кто в самом начале. В любом случае проще просто невозможно. Почему выстреливает, несмотря на то, что работает всего несколько недель? Почему такой сногсшибательный идет Конгигус? Это просто идется бизнес на блюдечке. Кто хочет работать, тот его берет. Но проще концепции, доступнее концепции просто невозможно было создать. Если еще у кого-то остались сомнения, то этим людям идиоты. Потому что сомнения могут остаться исключительно у идиотов. Поэтому первые недели наши показали такой сногсшибательный взлет. И помните, что вы в самом начале, что вы первые, и что через неделю, через 2 недели
через большее количество времени, вы всегда будете первыми, а значит успех вам обеспечен. Qu'est-ce que vous pensez que quelqu'un va vous dire dans 18 mois, quand vous lui parlez, vous l'appelez, vous dites, tiens, déjà, de parler de Cornelius, n'importe où, hein, sur la plateforme, vous répondre dans 18 mois. Как вы думаете, если через 18 месяцев вы звоните какому-нибудь своему знакомому и говорите, ты слышал о Конлигус? Как вы думаете, через 18 месяцев, куда бы вы ни позвонили на планете, что вам ответит этот человек? Qu'est-ce qu'il va vous répondre? Что Moi, je он sais вам pas. ответит? Moi, j'ai le sentiment que si dans 18 mois, j'appelle quelqu'un, tu connais Cornelius, je m'appelle, la personne va se mettre à rire. Elle va dire, évidemment que je connais Cornelius. Vous savez pourquoi je dis ça? Parce que dans 18 mois, il y a plein de gens sur la planète qui vont connaître Cornelius. Plein de gens. L'argent, il se met У maintenant. меня действительно Les такое ощущение, что если через 18 месяцев я позвоню кому-то и скажу, ты слышал о Конлигус? Он меня просто поднимет насмех и скажет, конечно, я слышал о Конлигус. L'argent, О il se fait Конлигусе maintenant. просто не слушал. Но деньги делаются сейчас. Maintenant. Si chasse, les positions, elles se prennent maintenant. Vous voulez gagner plusieurs Сейчас. millions de dollars? Vous voulez gagner plusieurs millions de dollars? C'est maintenant qu'il faut être. Si vous arrivez dans 6 mois, dans un an, ce sera plus du tout la même affaire. C'est maintenant qu'il faut se défoncer. C'est maintenant qu'il faut rentrer dedans. C'est maintenant qu'il faut vous éclater. Parce que le marché, il répond d'une manière violente. Toutes sortes de personnes répondent au concept Cornelius. Et c'est maintenant qu'il faut y aller. Vas-y, Diane. И на самом деле помните, что вы в самом начале, что вы самые первые, что в любом месте места распределяются сейчас. Кусочки этого каравая распределяются именно сейчас. И поэтому сейчас самое время для тех, для вас, которые хотят отрываться, которые хотят делать вещи сразу, которые всегда это делали. Сейчас самое горячее время, засучив рукава, включиться в работу, в самые пекло, начать отрываться, начать тусоваться, начать проводить время с людьми, начать развивать по-настоящему. Почему? Потому что рынок отвечает. Рынок тянется к этой концепции потрясающим образом. Вот почему Конлигус. Потому что люди реагируют на Конлигус. И это самое верное слово сейчас. Il y a une dernière chose que je voulais vous dire, c'est par rapport à l'équipe, au Dream Team équipe. Vous voyez la photo qu'il y a là, hein, c'était à Bangkok il y a environ, c'était le 4 octobre, hein, c'était il y a quasiment un mois, jour pour jour, ok, quand on a appuyé sur le bouton. Les 4 personnes qui sont là sont toutes des personnes qui ont fait du network, ok. On a 150 ans d'expérience à nous tous au niveau du network marketing, si j'ose dire, peut-être un moins, mais on a tous fait du network, ok. On sait ce que c'est construire des réseaux, on sait ce que c'est comment dire, motiver, on sait ce que c'est inspirer, on sait ce que les gens veulent, etc., etc. Moi-même, j'ai géré plusieurs compagnies de plusieurs centaines de millions de dollars, etc. Donc, on sait ce que l'on veut. Vous n'avez pas affaire à des businessmen traditionnels qui sont là pour faire qui n'ont jamais monté un réseau from scratch, donc ils peuvent absolument pas comprendre ce que ça veut dire. Ils peuvent absolument pas comprendre ce que ça veut dire, parce que monter un réseau, croyez-moi, c'est pire que la politique, ok. Il faut vraiment être dedans, ok. Même si avec Conlingus, ça n'a rien à voir, c'est 1000 fois plus facile, ça n'a rien à voir du tout. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, tous les gens que vous voyez sur cette photo, ce sont des gens qui ont, comment dire, mis, on va dire, leur expérience, leur knowledge, leur skill sur la table à votre service. OK? Et ces personnes-là, ce que l'on veut surtout, c'est partager l'argent d'une manière très différente. Partager l'argent différemment. On est persuadé qu'on peut monter un réseau dans lequel on peut créer une économie de plusieurs milliards. OK? Et repartager cet argent, 50, 60, 70% même, avec tous nos membres à travers toute la planète. Et grâce à ça, on peut créer un véritable nouveau paradigme au niveau du travail. Et ça, c'est pourquoi Conlingus. И вы знаете, последнее послание мое вам о Dream Team, о команде, которую вы видите перед вами, команда, которая у нас стартовала 4 октября, когда мы закинули слоган «Нажми на кнопку», и когда мы нажали на эту кнопку, которую вы сейчас видите перед собой. Наш опыт, совокупный наш, скажем так, рабочий стаж, в кавычках, составляет 150 лет. Мы люди исключительно опытные и известные в сетевой индустрии. Нас многие знают. Мы не понаслышке знаем, что такое делать сеть, что такое мотивировать, что такое вдохновлять ее. Мы не традиционщики. Мы несколько раз поднимали наши сети с самого нуля. А традиционщики думают, что знают, как это делать. Они абсолютно не знают, как это делается. Поэтому я считаю, что сеть – это круче, чем политика. Это совершенно особая сфера. Поэтому нужно действительно быть профессионалом в этой области, как в любой области. И так вот эти люди приносят весь свой профессионализм, свое ноу-хау, свои умения, знания и навыки на службу вам.
для того, чтобы показать вам, что делиться по-другому, делиться по-новому, это возможно на самом деле. И возможно объединить несколько сотен миллионов людей и заработать несколько миллиардов, и поделиться ими с теми людьми, которые принимают участие в проекте, а значит запустить новую парадигму в названии распределения рабочих мест. Vous savez, lors de l'ouverture le 4 octobre au Péninsule à Bangkok, j'ai expliqué que Apple avait 159 milliards de dollars en cash réserve, que Microsoft avait, je crois, 89 et Google 58 milliards de dollars. On parle tous en milliards de dollars et c'est énorme. Et beaucoup de gens, vous savez, posent la question, mais quoi faire avec cet argent? Parce qu'ils ne savent pas quoi faire avec cet argent. OK, quelque part. Moi, j'ai envie de dire, et chaque fois, je le dis très souvent, je le dis, partagez-le. Beaucoup de gens rigolent. Il y a beaucoup de gens qui rigolent. OK? Je vais vous dire quelque chose. C'est une question de volonté et rien d'autre. Parce que si aujourd'hui, une compagnie comme Apple s'amusait à reverser 30% à tous les gens qui achetaient une chanson, ou un iPhone, ou un iPod, OK, avec le prix où ça coûte. N'oubliez pas qu'un iPhone, ça coûte 800 euros quand même, hein, OK, ou un film, ou quoi que ce soit d'autre. Mais à partir du moment où ils s'impliquaient à l'intérieur, on va dire, d'un réseau Apple, en partageant leurs membres, en partageant une partie de leurs revenus, eh ben, ils créeraient immédiatement un nouveau paradigme au niveau de la façon de travailler. Immédiatement. Et ça ferait un boom extraordinaire sur la planète. Ce serait extraordinaire. Ce serait d'abord inattendu et ce serait extraordinaire. OK? Imaginez. OK? Pourquoi ils ne le font pas? Le futur, il est là. Vous pouvez dire ce que vous voulez. Les gens qui vont rester 25 ans dans une même compagnie traditionnelle, c'est des fous. Ça n'existe plus. OK? Même au niveau des retraites, je vais vous dire, j'ai des doutes. OK? Le futur, il est là. Le monde est en train de devenir un immense réseau. OK? Il faut savoir partager l'argent en créant une véritable économie à travers les réseaux, et ce, sur toute la planète. Et là, on va créer un véritable nouveau paradigme au niveau du travail. Et ça, c'est ce qu'on veut faire. Et on est là pour ça. Et de toute façon, il faut bien que quelqu'un le fasse, parce que ça va arriver. Parce que les tendances et le futur, et quand je parle du futur, c'est vraiment dans les années qui viennent, il est là. Et c'est comme ça que ça va se passer. Tout va passer à travers les réseaux, que ce soit économique, que ce soit financier, que ce soit des produits, que ce soit, comment dire, du pouvoir, une seconde, que ce soit, OK, ça va passer à travers ça. Et nous, aujourd'hui, notre but, eh ben, c'est de faire en sorte d'être les précurseurs, les pionniers dans ce concept, dans ce contexte-là. Liliane. Mhm. Вы знаете, 4 октября мы открылись в отеле Пенинсула в Бангкоке. И тогда я сказала одну очень важную вещь. Apple имеет в резерве на своих счетах замороженные 150 миллиардов долларов. Microsoft 58 миллиардов, я ошибаюсь. Это деньги, которые заморожены. Они находятся в резерве. Так вот вопрос. Многие люди, руководители этих компаний, задают себе вопросом, что делать с этими деньгами. И я некоторым из них говорил при личной встрече: делитесь, ребята, делитесь. И некоторые смеются, действительно это кажется смешно. Но, как говорится, было бы желание, потому что ведь это деньги были сделаны с огромным количеством людей, каждый из которых потратил совсем чуть-чуть. Потратил, может быть, 1 цент, там, пару центов на то, чтобы купить, там, предположим, себе какой-то фильм, а может быть и больше. Купил себе iPod, купил себе iPhone. Не забывайте, что iPhone за свою цену это все-таки порядка $800. Это не шутки, но тем не менее. Так вот, если внутри этой сети пользователей, клиентов, которые у них есть, они бы делились хотя бы частью этих денег, они не потеряли бы никого, но приобрели бы намного больше, а значит, вырос бы их доход. Но значит, на этой земле возникла бы новая парадигма в области распределения рабочих мест. Это был бы настоящий идущий бум. Это был бы бум экстраординарный на планете. Это имело бы такой неожиданный эффект взрыва, это потрясло бы все. Я говорю о положительном потрясении. Но почему они не делятся? Вот самый главный вопрос. Почему они не делятся? Потому что каждому уже понятно, что будущее не совсем хорошо, что будущее достаточно вырисовывается мрачно. На сегодняшний момент работать 25 лет в какой-то компании и при этом надеяться, что будет приличная пенсия, которая позволит на то, чтобы жить хорошо, у меня в этом огромные сомнения возникают, огромные. Поэтому почему бы не делиться этой частью через сети, позволить деньгам крутиться и запустить новую парадигму, и стать первыми в этой сфере, и получить все блага, которые следуют за этим. На самом деле мы говорим здесь именно об этом, потому что сеть сейчас – это будущее, сеть – это даже власть. Сеть сейчас –
это первозачатки, это зачатки чего-то гораздо более огромного, громадного, то, что сейчас здесь происходит. Огромная часть экономики, которая будет делаться там. Никто не знает, что их ждет на самом деле. Но уже сейчас можно видеть тенденции, которые происходят. Поэтому, собственно говоря, не бросайтесь просто этим и берите это на вооружение, используйте это на полную катушку. Ah, exactement, ça c'est Conlingus. Alors, vous savez quoi, comme il n'y a pas beaucoup, on va faire une. Est-ce qu'il y a des personnes qui ont est-ce qu'il y a des personnes qui ont des questions? У вас есть вопросы, ребята? Есть ли здесь люди, у которых есть вопросы? Алло. Наталья, quand est-ce qu'on peut voir l'option? Ben, maintenant, si vous êtes membre, vous pouvez rentrer avec. Vous allez. Nathalie explique-leur comment il faut rentrer dans le back-office, qu'est-ce qu'ils doivent faire. Et puis, ils peuvent aller jouer même directement maintenant à l'option. Vas-y. Да, сейчас можно воспользоваться аукционом для всех членов клуба, которые сейчас у нас взяли как минимум базовый пакет. Информация следующая. Открылся первый частный аукцион. Мы открыли аукцион для закрытых членов клуба, исключительно для них. И для того, чтобы это сделать, очень просто. Если у вас ваш пак, партнерский пак, вы член клуба, значит, вы берете свое имя пользователя, с которым вы зарегистрировались на сайте гибридного аукциона, вы заходите в ваш бэк-офис, в секцию профиль, вводите там имя пользователя ваше на гибридном аукционе и нажимаете на кнопку Save. Вводите ваш, естественно, пароль от бэк-офиса, чтобы сохранить изменения, и нажимаете на кнопку Save. И после этого вы можете выходить на платформу гибридного аукциона и, соответственно, там играть. Если у вас еще нет пака, вы можете купить этот пак первоначально, хотя бы базовый, и затем генерируете ваучер, выходите с ним на платформу гибридного аукциона, регистрируетесь с этим ваучером и, соответственно, играете тоже. Но при этом необходимо ваши имя пользователя тоже в бэк-офисе абсолютные меры для того, чтобы аукцион оставался по-настоящему закрытым. Это наш первый закрытый аукцион, частный аукцион. И, насколько верна наша информация, на данный момент аукцион продолжается, то есть можно вполне даже играть. Alors, question. Les gens posent la question sur les cartes de débit et quand est-ce que la compagnie va lancer ces cartes de débit? Igor Kostenko. À la fin de l'année. В конце года будут дебетные карты. Alors, ensuite, Tatiana Oleg de Saint-Pétersbourg, Oleg Muradiev. Pourquoi l'argent est mis sur le BW et pas dans le cash wallet? L'argent, il est mis sur les cash wallets et sur les BW, absolument. Деньги Il est mis sur les deux. распределяются, Олег, по двум кошелькам. Это кошелек наличный и кошелек бизнес-кошелек. Là, il y a environ 30 à 35% qui vont sur le BW et le reste qui vont dans votre cash wallet. Et encore une fois, je répète, pour les gens qui je parle, Yal, et pour les gens qui veulent travailler, le BW, c'est un outil de travail, je l'ai expliqué tout à l'heure, est extraordinaire. Me poser une question comme ça, alors que je viens d'expliquer pourquoi le BW, tout le monde s'en sert, et tous les gens qui s'en servent, ils sont en train d'exploser complètement. Hein, parce que tous les gens qui se servent du BW, ils sont en train de s'éclater. Hein. C'est que ce soit bien, bien clair. Hein. Je trouve que c'est un peu bizarre de me poser cette question-là maintenant, parce que je viens d'expliquer pourquoi. Il est très important d'avoir un concept, mais il est très important d'avoir l'outil qui vous permet de travailler avec ce concept d'une manière régulière, tous les jours, ok, et en sachant qu'à chaque fois que vous faites 1 euro, eh ben, il y a 30 cents qui va là pour développer votre business. Ça, c'est être intelligent, ok? Ça, c'est penser business. Ça, c'est penser développement. Ça, c'est penser futur, ok? Et c'est pour ça qu'on a créé le BW, parce que je pense que c'est la chose la plus intelligente qu'on ait mis en place. Vas-y, Yael. Как я уже объясняла, порядка от 30 до 35% перечисляются в бизнес-кошелек, остальное идет в наличный кошелек. И это экстраординарно, потому что те люди, Олег, которые пользуются максимальным кошельком, они сейчас бьют все рекорды и по счетчикам, и по доходам. Как я уже заранее объяснял, честно говоря, я не понимаю, почему такой вопрос, хотя я на протяжении 40 минут объяснял, почему именно бизнес-кошелек. Но я могу вам совершенно точно сказать, что бизнес-кошелек сейчас имеет огромную популярность. Люди, которые развивают, они просто отрываются с бизнес-кошельком. Бизнес-кошелек – это бизнес, это будущее, и это развитие. Вот что это означает. И, собственно... Je voudrais dire quelque chose. Dans votre BW, le montant d'argent que vous voyez dans le BW, c'est de l'argent. Prenez-le, ok, mais insérez-le dans votre réseau et transformez-le en argent. Quand vous envoyez cet argent dans votre réseau, il y a des cycles, il y a des calculs de rewards qui se font. Ça transforme l'argent du BW en véritable argent sur votre cash wallet et ça vous donne encore de l'argent sur votre BW. Mais c'est quoi l'histoire?
OK? Bon, c'est bon. Mais Il y a c'est d'autres quoi questions qui l'IA? Il y arrivent. a encore quelqu'un qui arrive à poser ces questions-là. L'argent que vous avez dans le BW, vous avez juste qu'à l'insérer dans votre réseau et il va se transformer en cash dans votre cash wallet. Enfin, c'est aussi Деньги que из ça. бизнеса. Mais vous en faites profiter tout votre réseau. Vous le développez, vous le poussez, vous le faites aller en avant. Vas-y, Yael. Бизнес-кошелек, он превращается... Я beaucoup d'autres questions, Fabrice, beaucoup. Et beaucoup plus... On y va, on y va, on y va. Деньги OK. переходят, деньги в бизнес-кошельке, они обналичивайте эти деньги. Делайте так, чтобы они давали вам доход. Когда вы вкладываете, вливаете деньги из бизнес-кошелька в вашу нижестоящую сеть, вам это приносит дополнительные доходы, ваш наличный в том числе кошелек. Они учитываются, они приносят комиссионные, они дают вам вознаграждение, то есть они не просто потраченные деньги, это реальные деньги, и они приносят доход. Поэтому пользуйтесь этим по-умному, вместо того, чтобы задавать исключительно дурацкие вопросы. И до сих пор, оказывается, есть какие-то вопросы. Поэтому я окончательно закрываю историю бизнес-кошелька. Пользуйтесь им на полную катушку, обналичивайте его, переводите его в наличные и сделайте из него необходимый инструментарий вашей работы. Следующий вопрос. Одну секунду. Fabrice question. Так, секунду, ребят. Alors, quand est-ce qu'on pourra voir les adresses électroniques de nos membres qu'on puisse contacter dans notre écosystème? Eh bien, bonne question. Хороший вопрос. On est en train de travailler là-dessus parce que c'est pas une question uniquement de dire OK, vous pouvez voir les emails, les ci, les là, etc. Il y a une question d'abord de légalité, de privacité, de contrôle, OK, et aussi de travail avec ça. Donc on est en train de travailler là-dessus et on vous tiendra au courant. Je peux pas vous donner de date précisément parce que je veux pas vous donner de date précisément. Et c'est quelque chose sur lequel on travaille profondément. Puis effectivement, il y a beaucoup de personnes qui posent cette question-là et qui ont envie d'être en contact avec beaucoup de gens, obligatoirement. Donc on vous tient au courant avec ça, Да, mais хороший c'est dans вопрос. l'étude, Вон, croyez-moi. je beaucoup de questions. Фабри, alors, да, ответ по поводу электронных адресов. Сейчас они, инженеры, ведут работу над этим. Отдел программного обеспечения работает над этим. Не забывайте, что адреса показать несложно, но компания рискует иметь проблемы с защитой приватности, защитой частной жизни, с контролем, который может иметь место быть. Поэтому пока даты еще неизвестны. Естественно, мы найдем решение, как всегда. Но в настоящий момент как раз идет поиск решения для того, чтобы, не нарушая право святого человека на сохранение данных о своей частной жизни, чтобы, тем не менее, спонсор мог выходить в контакт со всем своим даунлайном. Alors, l'auction vient de finir, a dit Farida. Ouais, on vient de finir, ouais. Il y a Allô? un gagnant, il y a un gagnant espagnol, je crois, non? Ou sud-américain, je sais pas. Hein? Vas-y, il a traduit. Да. Alors, да, победитель уже есть, и победитель, по-моему, он у нас южноамериканец, либо же он у нас испанец. Есть победитель. Les questions continuent. Il faut Vas-y, sur les l'information. Alors, comment jouer dans une auction? Il faut une formation spéciale, il faut une instruction précise, une méthode. Niet. Ok, c'est très simple. À partir du moment où tu te connectes sur le site de Hybrid Auction, tu te login dedans avec ton compte, on va dire membre ou ton compte client, parce que tu peux créer un nouveau client. Tu te login à l'intérieur et tu commences à jouer. C'est très simple. À chaque fois que tu mets un bid, le compteur il revient à 0. Le dernier qui a mis le bid, ok, quand le compteur est à 0, ben, il a gagné le voiture de 5 000 euros. C'est très simple. Tu n'as pas besoin de formation, il n'y a rien. Vraiment. Vous savez, je veux dire, utilisez. Vous allez voir que c'est d'une simplicité à mourir. D'ailleurs, comme on en parlait tout à l'heure, hein, la façon d'en parler, le BW, comment vous expliquer le concept, comment on joue en Hybrid Auction, comment on gagne, c'est d'une simplicité à mourir. Faites-le do it. Il n'y a pas besoin de formation, mais alors vraiment pas pour ça. По поводу обучения, по поводу методики, как играть на аукционе, это совершенно точно, ребята, такого не будет, это совершенно точно, потому что это соцсеть, и никто такие методики подобного рода не выпускает. Методика исключительно простая, она называется методом тыка. Это значит, вы с того момента, как вам передали ваучер, клиент заходит на гибридный аукцион, регистрируется там, открывает свой аккаунт, очень просто, простая регистрация, включает туда номер ваучера, затем попадает в свой личный кабинет, затем выходит на аукцион, если в данный момент он происходит, и начинает, интерфейс очень легкий, и начинает просто кликать туда и ставить один бит за другим.
Поэтому это особо никакой методики не нужно. Нужно просто это пробовать, пробовать, пробовать. То же самое, как с DW, с бизнес-кошельком. Вроде кажется все сложно, но на самом деле исключительно просто. Только сохраняйте такую же простоту в подаче и этого тоже. Это очень легко. Quand est-ce qu'on ouvre l'option pour les clients maintenant? Comment? Comment, Yann? Oui. Quand est-ce Ouais? qu'on ouvre l'option pour les clients? Non, ben, bientôt, très rapidement, une quinzaine de jours, on va dire. De toute façon, à partir du moment où vous êtes, comment dire, membre, vous pouvez participer à toutes les options. Il est prévu une autre option dans 15-20 minutes qui redémarre, hein, Farida, hein. Faut pas oublier, hein. Donc, inscrivez-vous en tant que membre. Pour les clients, ben, ça va prendre encore une bonne dizaine de jours. Клиентский аукцион. Следующий можем открыть достаточно быстро, но думаем, что откроем только через 15 дней. Почему? Потому что очень пошла большая волна запросов на частный закрытый аукцион. Я думаю, что вполне возможно, что через минут 15-20, вполне возможно, но не подтверждаю, откроется второй закрытый аукцион. Так что, Фарида, будет возможность поиграть. И, соответственно, Mhm. не помните, что с того момента, когда вы член клуба, вы имеете доступ на все частные закрытые аукционы и можете там играть совершенно спокойно. Farida demande à propos des options. Quand est-ce que les pourcentages sur les options, ils sont payés? Qu'est-ce que ça veut dire ça? Précisez la question, Farida. Farida. Précisez précise la question, Farida. Ça veut dire quoi? Il n'y a pas Farida, de pourcentage sur les options. Il n'y a rien du tout. Il y a des pourcentages sur les bids quand les gens ils bident. OK? Alors, à partir du non, moment où il c'est y des a membres des qui bident, leadership ils ont... pool. Ah. Elle part Leadership pool. quoi? Leadership Des pool. quoi? Pool, le pool Leadership Expansion, LEP. Eh ben, ça va être LEP. payé. Je pense que ça va. Ouais, ça va commencer à partir de demain, puisque ça fait un mois. On a commencé le programme, donc je pense que ça va être commencé à partir de demain ou après-demain. Les LEP vont être payés dans, si je me trompe pas, Lial. Voilà. Vas-y, réponds-lui ça, parce que de toute façon, Когда мы je говорим, pense que c'est если мы ça, parce que говорим c'est о payé долях, tous les mois. C'est payé tous les mois, Lial. Donc, je pense que ça va commencer ou demain ou après-demain, ce genre de choses. Ça va pas tarder. акции начисляются на следующий день с бизнес-пула, акции с бизнес-пула, виртуальная акция. Что касается лидерского пула, то с него процент выплачивается ежемесячно. И так как с момента старт месяц у нас заканчивается сегодня, значит завтра в кошельке будет обновление доходов с учетом лидерского пула. Если вопрос в этом. Да. Alors, quel est le... Non, c'est pas ça la question. Фарида, вопрос какой? Фарида, уточни свой вопрос, пожалуйста. Alors, quel est le taux de l'action? À combien l'action est évaluée aujourd'hui? Elle parle des shares, les shares. C'est marqué c'est marqué sur le back office à combien? Je crois que c'est à 3,73 € l'action là. 73. Ok. Et la question suivante, est-ce que quand est-ce qu'on sont payés sur les, par exemple, 20 shares qu'on a reçus, quand est-ce qu'on touche les revenus là-dessus? Et où est-ce que ces shares sont cotés? À quelle bourse? J'ai pas entendu, Liane. Répète-moi ça. Alors, les shares qu'on a obtenus, par exemple, les 20 shares, les 5 shares, quand est-ce que les revenus sur les shares sont payés exactement? Et où est-ce que ces shares sont cotés? Yalia, explique-lui. Tu vas sur le back-office, il y a marqué share, c'est la première. BEP, c'est ce que tu vois, le montant des shares, tu le vois, il est visé tous les jours à chaque calcul de commission. C'est payé tous les mois. Donc c'est pareil avec le LEP et le BEP, c'est payé une fois par mois, donc ça devrait pas tarder à être payé maintenant. OK? Что касается стоимости акций сейчас, номинал акции, доли акции, у нас идет она сейчас 3,73%. То есть вы можете проверить у себя прямо в бэк-офисе. Что касается выплат с акций, акции у нас начисляются на следующий день после приобретения, после покупки и выплачиваются точно так же ежемесячно. То есть завтра будет перерасчет по акциям и добавится в бэк-офисе. Alors, à combien est évalué aujourd'hui une share? Марат, посмотрите ваши, пожалуйста, эту информацию, Фабрис уже озвучил. C'est bon, autre question. Où est-ce que les options sont cotées? Les shares, ils sont cotés en bourse et à quelle bourse? Non, elles sont pas cotées en bourse. Non. Ça, les shares, c'est par rapport au nombre de personnes, de marketing center, de personnes
qu'il y a dans le système, et notamment de membres, hein. Je parle bien de membres, je ne parle pas de clients qu'il y a dans le système. Et par rapport, c'est tout un calcul qui est fait entre le chiffre d'affaires, le nombre de personnes, etc. Et c'est divisé par le nombre de personnes qu'il y a dans toute la compagnie. OK? Et ça produit un numéro X qui est de 3,73 €. Et suivant le nombre de shares que vous avez, 20, 40, 100 ou 200, eh ben, vous prenez vos actions d'une manière, vous prenez votre argent d'une manière régulière. Что касается акций, внутренних акций компании, они не котируются на бирже. И на данный момент это идет сложный расчет между товарооборотом, количеством человек, которые у вас есть, вашим рангом и стоимостью акций. То есть, если, например, у вас сейчас на данный момент в офисе 400 или 200 акций, на сегодняшний момент стоимость акций 3,73, значит, соответственно, вы получите пропорционально по количеству акций. Алло. Yeah. Est-ce que ça va être l'heure? Ok, Lial, et il faut que j'appelle. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? What's happened Non, now? c'est bon, il Qu'est-ce faut que c'est que ça? terminer. Ça fait 1h30 que tu es là. What's happened now? Ok. Fabrice, Ok, 1h30. bien. Les questions Ok, sont... mais demande-leur s'il y a Fabrice, d'autres questions. mais il y a plein de questions et des questions très précises. Si tu veux, tu vas passer sur dessus. D'accord? Une seconde. Est-ce qu'on peut upgrader les revenus sur l'auction? Quand est-ce que l'auction publique commence? Est-ce qu'on pourra transmettre nos options d'une back-office à l'autre? Voilà, c'est les questions qu'il y a aujourd'hui et ça continue. Une seconde. Combien de Désolé, personnes mais il faut organiser pour faire un événement en Russie? qu'est-ce que tu dis? Répète-moi ça, Lial. Fabrice, il y a 4 questions. Première question, Vas-y. combien de personnes il faut avoir pour la Russie, pour organiser un événement en Russie? Ça, c'est primo. Deuxième question, quand est-ce qu'on pourra transférer nos options d'une back-office à l'autre back-office, ça veut dire d'une personne à une autre personne? Est-ce qu'on planifie d'être coté en bourse dans l'avenir? Quand est-ce qu'on La prend bourse, l'option? d'accord. Pour la bourse, on verra. Pour l'instant, il n'y a rien qui est planifié là-dessus, absolument pas. En ce qui concerne la bourse. Vas-y, pour l'autre question, c'est quoi? Пока выход на биржу не планируется. Deuxième question, combien de personnes il faut avoir pour organiser l'événement en Russie? Ah, mon Dieu, Fabrice, Yeah, combien de personnes il faut avoir pour pouvoir organiser l'événement en Russie? bah, I don't know combien de personnes vous êtes prêts à mettre. On va te dire, at least, minimum 500 personnes. Minimum 500 personnes. По количеству людей, которых нужно иметь минимальное, чтобы организовать событие в России, у меня к вам встречный вопрос. Сколько человек вы планируете? Сколько человек готовы вы собрать? Минимальное количество, чтобы провести событие в России? De 500 à 1000. Entre 500 et De 1000 personnes. 500 à... Oui. Oui, entre 500 et 1000 personnes. Ok, parfait. Bah, moi, c'est quand vous voulez, hein. Quand vous avez 500 personnes, vous m'avertissez au moins 3 semaines à l'avant. Et je viens. Il n'y a aucun problème. От 500 человек мне вполне подходит. Когда у вас гарантированно имеется 500 человек, за 3 недели до планируемого события объявляете, ставим дату и нет проблем. Vas-y, Lial. Alors, plus de questions pour l'instant. Ok, Lial, il faut que je finisse là, maintenant. Est-ce qu'on pourra... Lial, il faut que je finisse, il faut que Oui, j'y aille. mais je sais. Dis-moi. Vas-y, Dis-moi, est-ce qu'on pourra quoi? Non, c'est... Dis-moi, on pourra quoi? Vas-y, la dernière question. Vas-y. Est-ce qu'on pourra envoyer l'argent à l'un à l'autre? Est-ce qu'on pourra le faire ou pas? Bien sûr. Ah, tu rigoles ou quoi? C'est une très bonne question, ça. Il faut absolument pouvoir le faire. On va pouvoir le faire, je pense, j'espère, la semaine prochaine.
On est en train de s'en occuper. C'est dans les tubes, ça c'est une question qui est très importante. On veut que les voitures ils puissent tourner d'une manière fluide, rapide avec tout le monde et on est en train de s'occuper de ça, absolument. Croyez-moi, ça va être très rapide ça. Средства Vous allez bientôt le voir sur votre back-office. Средства между членами клуба, естественно, можно будет обязательно перенаправлять, можно будет отправлять друг другу. Это уже заложено в рабочем расписании, и на следующей неделе вас, думаю, что ожидать ближе к концу недели исключительно приятные новости на этот счет. Исключительно приятные новости. Ok, guys, je suis obligé d'y aller, mais vraiment, vraiment, vraiment. Qu'est-ce que tu veux, Farida, encore? Hein? Фарида, чего хочешь опять, а? Что ты хочешь? Что за вопросы? Фарида demande au leader, est-ce que vous voulez vous rejoindre à moi pour organiser un événement? Absolument, faites-le, do it. Делайте Je это, viens. ребята, организовывайтесь вместе, собирайтесь вместе. Ok, vous savez quoi? Vous pouvez organiser un événement en expliquant aux gens qu'ils vont recevoir un cadeau quand ils arrivent, hein. Et ces gens, ils pouvaient les enregistrer et leur offrir 10, 20 ou 30 bides, hein, quand ils viennent à l'événement, hein. Il n'y a rien de mieux pour organiser un événement et faire venir beaucoup de gens que de leur offrir des cadeaux, hein. Croyez-moi, hein. Que de leur offrir des cadeaux, hein. Je veux dire, si vous y mettez à 2 ou 3 ou 4 entre personnes intelligentes et professionnelles et que vous êtes prêts à vous servir de votre BW, vous allez pouvoir remplir une salle très rapidement, hein. Et moi, quand je viens, je m'en occupe, hein. C'est très amusant, hein. В организации событий я вам планирую, опять же, следовать стратегии подарки. Если вы говорите человеку, что на этом мероприятии вам будет даваться по 20, по 30 евро ставки, естественно, в виде ставок, в виде ваучеров, вы увидите, что собрать зал будет исключительно быстро и легко. То есть пользуйтесь вашим бизнес-кошельком и для этого тоже, для того, чтобы зажигать огонь вашей организации, чтобы поджигать и чтобы приглашать людей на событие с помощью подарков. А потом, когда я приезжаю, я, естественно, займусь вашим залом. Виталий Мадрид, вам уже ответили, когда следующий аукцион. Фабрис уже отвечал на этот вопрос. Фабрис, tu termines? Ok, il faut que j'y aille là. Ok, j'attends de leurs nouvelles. Dis-leur que j'ai été ravi de parler avec eux, que c'est un honneur pour moi de parler avec eux et qu'on sera bientôt à Madrid, à Marseille. Rappelle un promo au niveau de Vérone, Marseille et Madrid et qui va être là, etc. Dis-leur que je les embrasse très, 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 très fort et que j'espère les voir très bientôt à Moscou ou ailleurs d'ailleurs. Ok? Вы знаете, мне приятно было с вами пообщаться, друзья, ребята, но, к сожалению, пора уже идти, неотложные дела ждут. Я уверен, что в скором времени я вас всех увижу, куда мы будем приглашены. Поэтому надеюсь, что очень-очень скоро мы увидимся. Я вас всех тепло обнимаю и не прощаюсь и говорю вам просто до скорого. И напоминаем также вам, напоминаю по просьбе Фабриса, что действует сейчас еще октябрьский промоушен по октябрьским премиям, золотым премиям, звездным премиям в бизнес-кошелек, а также ожидаются 3 события. Ведущих событий. Первое в Вероне 8 числа, в Мадриде 8 ноября и также Экс-ан-Провансе рядом с Марселем во Франции 5 числа. Массовая рассылка была отправлена и продолжает отправляться, поэтому мы будем держать вас в курсе всех последующих событий, равно как и наша клиентская служба, куда вы обращаться в любой момент и вам ответят достаточно быстро. Фабрис, merci. Merci, Фабрис. Благодарим участников конференции. Всего доброго. До свидания, ребята, и до новых встреч.